Lay maging vlogger kung wala ka gadgets nga panghulam-hulam ka lang. Pero gin-try ko gidya, kita nyo man. Ha, kadadlaw yung post ko ya, bala na dayag inaway kami sa bata ko ya. Inaway kami, kaya nga mo online class ya. Ginkawat ko yung cellphone, yung dalagan ko to sa kung di ko to ma-vlog. Pag abot ko, bala, tay nanay, bala ko dayaway ko yung attend sa online class ko ya. Yung daladalay mo cellphone ko. Mas kapamugin man na to. So excited ko mag-live sa YouTube because nga, mapasalamat ko tayo sa mga subscribers ko. Kaya na-reach ko ang 1,000 subscribers today. But, I need more watch hours. That's why nga need ko gid Japon ang inyo support. So, para ako magdugang sa watch hour ko, need ko gid ang inyo pa nga time nga magtulok-tulok sa beauty ko. Tiyagaan mo lang ang beauty ko. Balaan ko gwapo ka, maagwapa ka mo yung kaysa sa akon. Pero sige lang, at least tagaan ta ka mo sang kawilihan, kagkalingawan. Okay? Hope ma-enjoy ka mo. Kung gusto mo gid maging vlogger, dapat siya. Patay huya, kagidya. Wala kagidhuya. Wala kagidya na tahap, na huya, nagaalang-alang kung ano imo ubrahon. Kay because nga ipakita mo gini mo tsura sa kamera. And then, mahambal kagid. So, kung nahuya-huya ka maghambal, hindi ka na lang mag-vlogger kay nga nahuya ka mag-istorya sa tao, nahuya ka mag-interview, nahuya ka mag-interact. Kay kinanglan mo na as a vlogger mo, makuhan ka na. Mamangkot-mangkot, mamag ay sir, kamusta? Di ang inyo amone, kamusta ka as a driver, kamusta ka as a mother. So, hindi ka maguya-uya. Hindi ka dapat maguya-uya kung vlogger ka. Amo nang isa ka secret. Dapat hindi mo gawya. Okay, next. Dapat may bisan hindi magid bag-o nga kamera, dapat may kamera kagid. Nga all the time amo nang imo i-vlog. No need magbakal. Like ako, wala ako ya kamera kay wala gani ako cellphone kay mga guba. So because nga passion ko gid kumbaga daw hilig ko gid sa maging vlogger, nagapangita gid ko idea. So gapang hulam-hulam ko cellphone sa mga anak ko kay tiga online class sila. May time hindi ko nila pahulamon gid siya, gililibi ko. Kaya bako pahulaman ako. Kiwain ako ka-post o gaulat na ang viewers ko ya. Gaulat na ang viewers ko sa YouTube. So kung maging YouTuber kaya, dapat consistent ka mag-post. So mga bata ako, syempre ga-online sila. Hindi na sila yung magpahulam. Kaya gamiton man nila sa online classes. So gasuffer ang akong nga vlog. That's why nga sang una-unat ko nga mga tinuig. Actually, naka more than 1 year na ko. That's why nga hindi ko na-reach dayon akon nga subscriber because hindi ako consistent. So, kung maging gusto nyo maging vlogger, dapat consistent inyo nga post. Tapos, may camera ka mo nga. Bisan hindi mangin bag-o, at least may magamit ka mo. So, ako, honestly, wala ako yasang gadgets nga ginagamit yun nga akon. Gapang hulam-hulam ako. So, that's why nga ma-share ko nga kung vlogger ka, dapat may struggle ka man. Struggle ka sa gadgets nga kinanglanon mo. Pero no need tumabakal. Ha? Hulam-hulam lang tanay. Para lang at least maka-vlog-vlog. Kag, tagaan tapagid ka mo technique, kag tip kung paano maging madamo inyong subscriber. Dapat ang inyo pag-capture sang inyo video, manami ang color. Tandaan nyo, manami dapat ang colors ng camera kay once nga vlogger ka, damo ka mga kompetensya. Gina-compare ang inyong mga vlog kung sinutong daw clearer ang iyang pag-video. Dito na iya matanaw ang mga viewers. Bisan ako man, katanaw ko sa mga vlogs ng iban, kung hindi man lang attractive, nga hindi klaro iya kuha, click out. To be honest, di ba, amo man ka muna? No, di ba, kung katanaw ka mo sa YouTube, gusto nyo lang nami, gid ang color, nami ang pag-capture, nami paghambal, nami, bala do may puslan ka man. Okay. Sa tanan nga wala kaabot sang akong intro, kay tonight will be my officially introduction kung sinogid ako sa mga wala pa kakilala. Kay mostly sa vlog ko, nakita nyo lang hi guys! This is from the city of Iloilo, Philippines. Do mga amo-amo lang na minambal ko. Pero to those who don't know me yet, I'm Melanie Baxinella. I'm 49 years old. Kita nyo, I'm 49 years old. It's not very old to start vlogging. So, sa tanan nyo, gusto mag-start mag-vlog, hindi hindrance ang edad. So, if you want to be a vlogger, bisan 60 or senior citizen, pwede ka mo maging vlogger. As long as gusto-gusto mo, gidya mag-vlog.
So, that's me. I'm Melanie Baxinela. I'm 49 years old and next year I'll be turning 50. But, subong ko lang nabalaan nga gusto ko galing mag-vlog. So, that's why nga everyday nagapost gid ako sang mga vlogs ko. Kag ginatry ko gid nga maka-capture gid sang manami nga mga video kag mga informative man sa tanan nga mapuslan man. Kay because ang viewers matanaw na sa inyo video kung makakuha sila sa informasyon, ma-entertain sila gamay, kag syempre, hindi sila maburingan. Okay? Pero hindi ko kabalo mag-prank-prank. Hindi ko nalinya ang prank-prank. Kay, naga-prank-prank, ano yung mga teenager? Hindi ko na, syempre ako 49, hindi na kinanglan mag-prank. Dapat ang mga daw makabulig sa pangabuhi, makabulig sa mga tao nga pamangkot nga kamusta ang Iloilo. O di ba? Kamusta na yan ang Iloilo? Anong progress ng Iloilo? Ano na tong kalatabo? So, amo na ang ginafokusan ko para sa edad ko ginabagay-bagay ko man. As a vlogger, pagid kinanglan yung gidya nga rain or shine, you have to kinanglan yung gidya pamatudan nga vlogger ka. Bisan ka ulan, kita nyo pag bagyo, ato ko to ya sa may sa Port San Pedro ya. Ga-vlog ko to nga, ladies and gentlemen, this is Port San Pedro and it's raining but still, ara ko to ya ga-vlog. Kay because kinanglan sang tao ang impormasyon kung ano nang kalatabo sa palibot. So, amo na akong vlogger ka, dapat o newscaster ka, hay nako. Amba ko, nga sa muna, wala man ko yan nagkuha sang, ano gani Ano gani tayo? Ano gani ng, newscaster kag radio, reporter, base ang mga tani linya ko. Pero nagsala lang si nanay. Ay, oo, dapat nag-mass communication ako, hindi ko gali linya ang education. Kaya amo na gali dapat akong gusto. So, amo to, tapos kung ka-vlogger ka man, aga kapag abugtaw, kay kung gusto mo man nga nami imo i-post, dapat may mga morning caption ka sa bilog ng syudad kung ano tong kakalatabo sa palibot. So, you need to wake up early kung makita to kung sino itong nagasumba, i-capture mo ang nagasumba, naga-jogging, naga-walking, kag kung ano-ano nga mga activities sa bilog nga syudad. Basta kung vlogger ka, kung amo na, kung gusto mo gid nga mag-successful ka. Tanawan nyo gid ang latest ko nga vlog about sa Iloilo Supermart. Kay kagabi, nag-enjoy gid ako ya sa vlog ko sa Iloilo Supermart, diba? Nakita nyo manada nga may duwa na da ka mga boys nga nagabulig-bulig sa mga customer nga nagasakay sa taxi. Nawili ako kay because ang ina-interview ko sila, damo gid sila bala ichika. Gusto nila yambal kung ano tong gusto. Kaso lang syempre mga PWD sila, so hindi nila ma-express. So gintiyagaan ko na lang kay kag pila lang to do bilog daw gamay-gamay lang ang naintindihan ko to sa ginhambal nila. Pero manami sila. Kaya nga, abisan, tayo PWD lang sila, wala sila kapangayo, diretso, bala nga, gaan sa kwarta, pero, nag-e-effort sila, para maka-income sila. Amo na ang maayo, di ba? So, amo na akon nga last video. So, tani, natanaw nyo na, kaya ma-enjoy gid ka mo. Kanami to sa ilang nga duwa. Bisan nga pilitla lang sila, sige lang, yapon, wakal. Do ko araw ga. Oy ga, ano pa si nanay, nag-live pa, ari ka man di. Pareho kami yung nakadress ako, itong ido ko, itong ukis na ka nanay, pakita sila, ukis. Love ko ni si Matcha. Wala ka na to, ga. Lakat na to. Ay, ano man di siya, mangkis man siya, abaw, bata. Ay, sige, machika-chika, tanay. Sa mga gusto, dagali maging vlogger, kasabat sa ido ko, Ang kita nyo, harigid sa yastupad. Langga. Sige na lang, tayo na di. Amo ni si Matcha, sabad. Dahil kita niyo mapasabak man. Sa gusto maging vlogger, ang tip ko lang sa inyo is, wala sa edad ang mag-vlog. Bisan tigulang ka na ya pwede. Oo, mangkot lang ka mo sa akon kung nauya ka mo. Kag dapat wala kag uya-uya. Hindi ka mo uya-uya. Kag dapat may cellphone ka nga pang vlog. Kag all the time willing ka mag-vlog. Amo lang na, kung gusto nyo yun mag-vlog ha, PM nyo ko kay anong taka mo. Kaya tudluan taka mo ha, tudluan taka mo. Baw, ang mga ido, kung pakitaon taka mo kung gainano sila. Di ka pala sabak sila nga duwa sa akon, ang duwa na sila sabak. Hay. Tamo ako ido. Pulo ka ba? Pila? Walo kabilog. Duwa disulod to. Anong to sagwa. Habi nyo lang kung ano lang ako kaano sa ido. Galing be? Ido na akong tsura. Akong amoy.
Sana late na to ya, sana late na sang latecomers. Basta may paraffle ako ha sa mga lucky winners na subscriber ko. Kinanglan, gini sa inyo mga bata, apo, or whatever, hinablos. Ha? Body protector. Malmahal ni Batile sa akon ba na ha? Chest protector. Dili ko butango sa likod ko para always nakita. Na. Sa mga nag-steady, patulok sa akon. Salamat, gida. Thank you, Gid. Sa buwas gali, watch out for my vlog tomorrow. Secret na, anay, kung di ko ma-vlog, mangbulabog naman ko mga katauhan sa syudad. Amo ko na. Wala ko yun na uya. Bala. Daya. Siyempre, as a vlogger, may ma-encounter kagid dyan sa plado. Wala ka na sapa. Pakialam ko yan, oh. Nag-try man lang ko iwakal kung hindi ka magsabat. Fine. As a vlogger, patay huya kagid dyan. Ginatulon ko na lang na, kisama doon na uya man ko, pero may time ginatulon ko na lang. Wala ka may mo, kay ginsulod mo na. So, panindugan mo, oo. Pero grabe, inagyan ko tuod. Kung may time lang ko nga isugid, gid ang tanan ko ang inagyan. Ay, kahililibi ko. Huwag kahililibi ko. Kaya nga, wala ako yasang gamiton nga gadgets. So, tapos sabi, wala ko din, hindi ko yung kag-graduate siya. Yung gamit-gamit mo, sagi ka vlog-vlog nga, wala kaya mga cellphone. Ang inahimo ko, gaypos na lang ko na, gapakabal. Ambot gani, nga daw, desidido, gid ako yung maging YouTuber, ay ambot. Kung diin pa ko naging gurang bala, amo ko na yan naging desidido. Sa tao gali, wala sa edad, wala sa tiyempo, wala sa kung anong oras. Kung diin bala naga-bloom ka, go! Ipagbigyan mong imo nga gusto. Oo, sa una, damo gito tsansa nga mag-amuna kay sa una, dito lubli gadgets ko, kapos na blooming pa akong tsura, kay bata pa. Pero wala, idyo ka gana-gana sa muna. Subo nga naggurang na ko, subo nga wala ko gadgets. Dito kaya nagpursige, mag-vlogging. Hindi kuya katulog. Ang balon, taka mo, tuod kita. Hindi kuya bla katulog, hindi ko ka-vlog. Sa isa ka adlaw, binom. O, subong ano na oras? 9:30 na, di wala pa ko vlog na post. Ito mapatay na ko na panumdum ko. Hala, hindi ko mabuhay. Why kuya vlog na yung post? Ay, paano na lang na yaman? Kakinadlaw sila tanan di sa balay. Kaya nga, balya-balya, kuya, problema. Gid kuya, ko wala kuya vlog. Do, one term nga mambal nyo is, na-addict ako sa vlogging. Yes, tama na. Oo, kakadlaw sila kay nga ambal nila. Nano ka nanay, hindi ka nagmalam to. Tidto kay mo ya. Pang bata lang na, pero sala sila. To all of you, mahambal ko. Sala siyang nagambal nga, hindi bagay ang vlogging sa may edad. No. Bagay sa tanan nga edad. Kaya nga, may mga bata-bata ganin, isrot mag-vlog. Kung diin pa ganito yung may edad-edad, dito pa yung gani, ang magnani mag-vlog, te. Di kang pati sila, bala sa diya. So, malil, ay, mut nanay, atutulog ka, bala sila, naminami sila, ya. Famous na sila, ya. Hindi ka, why kayo pati, ya. Bisan, why isang views, akong vlog. Bisan, pulo lang na views, sige, kuya, post, te. Nakuha ko, gitsubong akong premyo. Te, naka 1,000 subscriber na, kuya. Gani, sa mga nag-dream nga mag-vlogger, go with passion. Pagpatuloy mo ya kung ano gusto mo ya. Di kayo magpati sa mga sa imo, do gina-discourage ka. Di kayo pati kung ano na batyagan mo yung feel mo nga kaya mo. Ipagpatuloy mo ya. Mangkutanyo lang ko kay tuod na ako niya. Balag gina-discourage kung nilo yung balilo. Ay, hindi nagmalam dito kay yung vlogger. Tulog ka, bala edad mo. Tapos maano-ano ko. Muya, katuya. Wala ko na uya. Bisan wala ko na sapak sa dalan. Sige lang wakal. Oo. Kung kaisa mo ni. Taga-anta ka mo secret ko, no? Kung kaisa mo ni. Upod kami sang bana ko. Di, ang bana ko, yagoy uya pa na. Ya, ako yan. Wala, ako. Unta ka lang sa likod. Ako mauna. Tapos, siyempre, ma-approach ka sa tao. Mama ka, ay, sir, good morning. Pwede ko ka-vlog? Pwede ta ka madalas sa akong video. May ara sa plado, no? May ara sa plado. Wala, hindi ko pansin nun. Bisan sabat lang nga yes or no. Wala, gid. So, as a vlogger, you have to smile. Hindi ka gid sa iya mag-negative. Kaya nga ako mag-negative ka, madulaan ka sang aura nga. Hindi ka na lang, hindi na ako mapuli na kuguro. Hindi ka na lang ako magpatuloy. Wala, kuya. Smile ako ya. Mugi na chin up ko yung job. Okay, sir, thank you. Okay, no problem. Mugi na ako na sabat. Kay once nga mapadala-dala ka sa una mo palang approach sa tao, hindi siya
mag-approve or hindi siya magpasugot sa imo nga i-vlog mo siya or interviewon mo siya or i-videoan mo siya, maano ka, madismaya ko. Mauntat ka gid sa vlogger. Damo ka ma-encounter. Pero, sige, mo lang ya. Do, patay mali ka lang daw. Wala ka lang huya ya. Bala, kung ako hindi man ka may approve, hindi mo kumusapak sa akong go lang ko ya. Kason sa mga mall na, no? Siyempre, ang iba na uya kay maagi ka na sa damo tao, di mo ka na sa imo camera. Ang iba sila matagtago, muna sila. Tapos may masinggit-singgit pa na nga, hi, hello guys, suya pa bala. Nami, san lugon mo, pagid sila paagyan, pagid tapat sila sa kamera mo, sila na lang malagyo. Oo, sa vlogger mo, sadya mo enjoy gid ako. I-enjoy ko gid sa vlogger. Tugta mo, igwe mo share tanay sa inyo mo, ano pagid man. Siguro may time gid nga, makaano gid ko, makachika-chika gid dugay. Tapos, nang may ara pagid ko na encounter, nga, mambal, oy, hindi ka pa video, he! Mga ano ka karon, naan may amo pagid na pinulbaan ko, grabe kulba. ay, sorry ma'am, ay nadala ka gali sa video, bay check ko bi akon ano, so gina-check ko na akong camera, so kung nadala gid man sa video, kung nagsinggit gid siya hindi sa pag-video, i-delete mo na lang, oo. Pero mostly, dula ka man lang gaamo na, most of the time, ang mga Ilonggo, welcome gid sa mga vlogger. Pero kaysa mahalong man kita sa vlogger, nang kung daw hindi siya gusto videoan, i-delete ko na lang ang footage ko nga muna. Wala ko na lang include. Tapos may ara pa daya gani nga siya pa yamang ano. Ay ma'am, diri ma'am oh. Ma'am pusing siya mo na. Ate videohan mo siya kay gusto niya na iya videohan. Sa bilog nga Iloilo, damo personalities ang tao nga nagkalain-lain, may ara gusto nga videohan, may ara hindi, may ara yahuya, may ara nga suplado, may ara nga insultuhon ka, may ara. Kinanang as a vlogger, wala ka lang Japon pa-apekto sila, bayad aslay ako, hindi man mala. Pero sigihon mo lang ya. Oo, sigihon mo lang ya kay ma-achieve mo gid ang imo nga na dream. Di ako kay passion ko gid man, kado hindi ko ya katulog kung wala ako sang ma-post. Bisan ano lang daya ako niya nga gina-vlog. Basta daw informative lang, hindi lang niya wala naging pulos. Ay, kung wala mga pulos, bagay lang na sa mga kabataan nga naga-prank bala na. Amo na yati, hindi naman tabata. Hindi ko linya ang mga prank. Do, pang formal Basta do mga papuslan manaton. Kung sino galay gusto maging vlogger, hindi mo uya gusto ko gid man magbulig kung sino gusto maging vlogger. Nga daw hindi pa siya kabalo-bala ko ano yung niya. Ang bala lang ko kay buligan ta ka. Mo gid man akong first time ka ako nagmatomato lang gid ko gani. Pero at least daw sa matomato mo maamat-amat ka man maka-learn ka gid kag subong daw nami na akon mga video, akon edit. Nagtry lang man ako matomato kay ang bata ako busy na. So, hindi na ko nila mabuligan. Ako na lang ga-edit. Misan, simple lang Wala. All of you, thank you very much. I will formally introduce myself liwat sa mga late nga nagsulod, no? Kay mga close na kita. Sa vlog, my name is Melanie Bacsinela. Then, ang ginahambal ko lang dito, permi is, this is the welcome to the City of Love, Iloilo, Philippines. Pero wala sa kakilala sa ngalan ko. So, okay guys, I'm Melanie Bacsinela. That's it for tonight. Thank you for watching and hope I will see you on my vlog. Melanie Bacsinela, please need ko ang watch hours sa akon nga vlog. Sa subscriber, sa mga wala pang gali nakasubscribe, please subscribe and i-hit nyo ang notification bell. Inang do bell design bala, ipindutan nyo para every time nga i-post kong akong video, updated gid kamo tanan. Kay balaan nyo kung kaysa may gulpi ako na vlog nga makibot kamo makadlaw gid kamo. Oo. I promise nga naga-post gid ako everyday. Kag I promise I will deliver all my best nga maka-vlog gid ako sang manami kag mapuslan sang tanan. Okay, from the Bahay Kubo, Sinikway Lapos, this is your vlogger, Melanie Bacsinela, signing off from the City of Love, Iloilo, Philippines.